Poila sob ke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile toh ration card laga opor te kunba beneficiary khan para toh hoile ration card toh online te kina check kuribo paribo. Aro notun apply kurina thaka khan para toh hoile ami toh already apply kurise, hoile bi ration card toh etia tak pa nai. Etu karne online te etia toh kina check kuribo paribo, ami laga ration card toh banaise na nai koina kinaka online te check kuribo paribo. Ekta video banai dibi na koi thaka karne banai na ase. Toh online te kina check kuribo, ekelog sabo ahibi. First te moikhan toh hoile ration card check kuribo karne Play Store koina apuni laga phone te thakibo. Aro Play Store nai koile apuni download kuribo pare. Hoile bi apuni laga phone te Play Store koina ekta app thakibo. Tate Mera Ration Card koina type kurina search kuribo pare. Etu karne moi Play Store ke click kuri ase. Play Store ke click kurina tate toh hoile Mera Ration koina type kuribo, ena kurina search kuribo. Ena search kurise koile niche te ekta symbol dikhi na ase, Mera Ration 2.0 koina, etu install kuribole ase. Etu karne etu install ke click kuribo. Etu install ke click kurise koile installing toh jai thakibo. Etia install kuri ase. Install toh etia toh already hoise, install koina. Etu install khotom hoa piche te open button ke click kuribo. Etu ke click kurise koile yate option dibo allowed koina, etu middle wala etu ke click kuribo. Etia toh hoile app open kuribo karne allowed ke click kura piche te yate toh hoile language choose kuribo karne yate option dikhi na ase, English ke click kuribo, aro ketiaba toh automatic bi English koina pabo, aro niche te next koina box te likhi na ase, etu next button ke click kuribo. Etu ke click kurise koile next page ena khulibo. Yate toh hoile Mera Ration koina ase, etu get started ke click kuribo. Get started ke click kura piche te yate duita option ase login kuribo karne. Number 1 te beneficiary user ase, number 2 te department user ase. Etu duita major te moikhan toh hoile beneficiary ase, etu karne beneficiary choose kurina etia toh login kuribole ase. Etu karne yate apuni laga Aadhaar junto ration card apply kura time te dia Aadhaar number toh yate fill kuribo. Etu Aadhaar number fill kurina captcha code same to same next te fill kuribo. Ena kurina niche te login with OTP ke click kuribo. Eneka click kurise koile apuni laga phone te OTP toh ahi kena thakibo, junto Aadhaar ke link kura aro ration card logote link kura phone number te OTP toh jai thakibo. OTP send successfully. Etu simply OK ke click kuribo. OK ke click kurise koile apuni laga phone te OTP toh ena ahi kena thakibo. Etu toh hoile niche te soita box ase, tate fill kuribo. Ena kurina verified button ke click kuribo. Verified button ke click kura piche te OTP verified successfully koina eneka interface dikhai dibo. Simply apuni OK ke click kuri dibo. OK ke click kura piche te create MPIN koina eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile apuni laga PIN toh create kuribo koile bi paribo, aro create nakuri thakibo koile create now nohoile skip duita ase option. Toh create now koile etia create kuribo pare, aro piche te kuribo koile toh skip ke click kuri dibi. Etia major te moi nabanabo, etu karne skip ke click kuri ase. Skip ke click kura piche te next interface ena dikhai dibo. Yate tinta option ase. Etu toh hoile apuni use kuribo na nai ekta ase, aro only this time etia he use kuribo na kineka eneka, aro don't allow tinta ase. Hoile bi middle wala etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile next page ena khulibo. Olop blur nishina dikhibo pari ase. Yate skip koina ase, etu skip ke click kuribo. Skip ke click kuri dise koile next page ena khulibo. Yate toh hoile apuni laga ration card junto address ase, aro sob toh yate apuni laga naam detail sob toh yate dikhi na ase. Number 1 te scheme name ase, scheme name toh AAY koile AAY pabo, aro PHH koile toh PHH pabo. Hoile bi yate toh hoile PHH dikhibo pari ase, aro niche te number 2 te head of the family, number 3 te phone number, number 4 te address ase, aro number 5 te ration number ase, ration card number, aro next te FPS ase, etu toh hoile Fair Price Shop ase. Yate toh hoile apuni juntu ration pai, etu laga center ke Fair Price Shop kobo. Etu toh FPS, etu bi detail ama khan dikhibo pari ase. Aro ration card number toh etu ase koina apni khan ke koi dia ase. Important hobo pare, etu download bi kuribo pare, aro copy kuri kena bi rakhibo pare koina etu bi koi dia ase. Aro next te family member sabo koile toh yate etu ke direct apuni tap kuri dise koile next page toh flip kurina ahibo. Etu te family member sob toh pai jabo. Aro arrow ekta mark di kena ase, etu ke click kurise koile toh download hoi jabo. Aro etia toh hoile family member sabo karne moi etu ke click kuri ase. Etu ke click kurise koile enika interface dekhai dibo. Etu toh hoile sob family members ase. Yate toh hoile serial number ase, family member ase, age, gender ase, relation ase. Etu toh hoile sob family members apni ghor te 10 jon koile 10 jon pabo, aro panch jon koile panch jon pabo. Enika sob toh yate detail para ami khan dikhibo pari ase koina etu bi koi dia ase. Yate toh hoile apni sob toh detail ki important ase, ki necessary ase, etu check kuribo koile toh tinta line thakibo. Etu ke click kurise koile left hand side te sob toh yate pai jabo option toh list down kurina. Etu ke apni check kuribo pare aro sabo pare koina etu bi apni khan ke dikhai dia ase. Aro next te sabo, yate toh hoile manage family details aro ration entitlement koina ase. Etu sob toh apni yate option bi sabo pare aro view kuribo pare koina etu la option bi apni khan ke dikhai di ase. Aro next te sabo, yate bi ama khan dikhibo pari ase option toh hoile surrender ration card aro ration card transfer, etu khan sob toh yate option di kena ase. Hoile bi etia tak toh hoile ama khan toh surrender ration card aro ration card transfer toh hoile online te napare, office jai kena he kuribo lagibo. Online te toh napare, document ki ase etu khan loi kena office te submit kurise koile tate department para takhan para kam toh kuri dibo koina etu bi koi dia ase. Ration card toh kina pabo online te aro kina check kuribo, aro beneficiary list khan toh hoile kina check kuribo, family members khan etu khan sob toh. Aro apni notun apply kurina thakishe koile toh online te apni laga ration card bi etu la step hisab te bichari na pabo, aro family members bi tate add hoise koile toh sob toh yate list down kurina pabo koina etu bi koi dia ase. Aji etu video bana toh hoile toh kunba notun beneficiary khan toh apply toh kurise, ration card bi pa nai, aro ration card number bi najane, aro bacha khan family members khan bi add kurise, etu toh kina check kuribo eneka kunba beneficiary khan koi thaka karne bana laga ase, najania khan karne. Kiman jon para saise bishi khushi paise, aro next video te log kuribo. Aji karne imane, for more updates sai thakibi, dhanakate.